Julián Quito, el héroe sin rostro. Historia basada en la sublevación de Columbe de 1803. Columbe kitillipika kawsaykunamanta rikuchiykunata kitillika charinmi. Kaykunami tukuyllapak pukllaykuna tiyan. Kaykunaka hatunkunapak, uchillakunapak kushiyaykunami kan. Shinallatak chaypi punllanta kawsakkunawanpash tantallami kan. Llachapa rumpaykuna, hillay rumpakuna, cocospash, canicas, rayuela, kushpikuna, cometas, chantas, ollas encantadas, palo encebado, kay pukllaykunami tiyan. Kushiyaypay punllaykunapash kaykunami kankuna. Kari atishpa pukllay, wakrakuna pukllay, llushpipak kuchi, kay pukllaykunatami raymikunapi rurankuna. Aknanay pukllaykuna, aya tiyakpi, kumayta rurankapak kay pukllaykunami. Chunkachikunami kankuna, chunkay, sombrero turbi, mocho, gallos, walinku pukllaykunami tiyan. Shamupay, riksipay, Columbe kitillita. Julián Quito, el héroe de Columbe. Este proyecto es parte del Fondo de Fomento de las Artes, la Cultura y la Innovación. Línea de fomento de la memoria social y el patrimonio cultural. Convocatoria 2025.